Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Rongkhang constituency Rongkoroi Pathu Aklamalong Unity Victory and Prosperity Rally Kapaman pon. Nijang Karbi Anglong Kaparlo Lakhapo Rongkhang constituency Rongkoroi Pathu Aklamalong Unity Victory and Prosperity Rally Kapaman pon. Matijong atiklo ni phai krepli ningkan suri hinira inkora kethom arni narlo chitim porphai hinira minute kep malongpen Unity Victory and Prosperity Rally amai kedeng pon along mai chari pon MSC long bison be lapen mai along chupapon man pengkedo aluhi sarpo CEM Dr. Tuliram Ronghang phapangjang aluhi sarpo lakha ingkoi wothalangso MLA Rup Singh Teron Dipu MLA Bida Singh Ingleng Hauraghat MLA Dor Singh Ronghang Deputy Speaker Raju Tiso, EM Mongol Singh Timung, EM Rina Terangpi, EM Lun Singh Terontaro, MSC, Chairman Kedoan, East Karbi Anglong District BJP Maipu, Roland Killing, West Karbi Anglong BJP District Maipu, Radip Ronghang, Lapen Rong Asar Atum Mai Along Chetong Dun Mai Chengche Aprang, Roy Along PHE Jal Jivan Mission Scheme Ing Pupon Lapen, Ongdung Adim Development Scheme Dengpon CEM Dr. Tuliram Ronghang pen. Labangso Amailong Radapan Long Lepata Spray Machine CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen Pajerpon. Bangso Amailong Ongdung Congress APHLC Asongalong pen COC BJP Rachari Asongalong Bang Parokethom Sosi Atum Nang Chipa Ogdun. CEM Dr. Tuliram Ronghang Mai Along Hemprek Aparman Karbi Anglong Akari Kelong Chiapan India President Bromoti Murmu Apan Parliament Along Kapapon Chiapan MP Horen Singh Bepen Bor Ipon Lopusi Ning Chepon Lapen Rongkoroi Arada Tumpen Memoranda Malu CEM Dr. Tuliram Ronghang Apan Pajirpon Lapen Mai Along Suri Posose Armuatum Chetong Dunpen In Samchen Pen Mai Pachunpon Kiruni Ben Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. Lason datang si along tina konsensi dan nang teklong lo, je rara tum long nang join dun bom lo kaita, bu election judet pen, onda put Filipin nang join dun, lason nang join dun nang tega bang keja Karbi Anglong isi, jong si ning si pet pen cingli lo, kulong te tum jada sayang jeng te tum cum vegji high vegji, lasi amai ta mekibiya bang ke lage Kacingri lapen ke hai lapen sayang de klaim ponji la so mai si la si pini tamedak Rongkhang konsensi long bison bia ke hai chapatir pi ponsi dak jol jibon mission akrul suse estiman dan ing pon lo lapen ya kapre ka sai duk pik lang dak de klaim ponji thak asing kan siang bong penane si banikan priang bong dak la Rongkhang konsensi si kapre jak na tum thek long ko dak Sir, question is all Assam Anganwadi worker to like a songbong to like all Assam ke like Chief Minister khane arjuno ni chi Sir, question is hala paper long ta klangbom ba social media na klangbom hala rally bang bi bom amato la teta tuma bang ya nikan si social la longa la so bang ke finance department clear lo la si 400 aprang la kumang bong puri do kan la so ting ben aron ting ben komplain si no la kumang ke salary bang ke longa lo alang tuma abang ke non long po pina diglong de la tunang le po finance ben clear bielo PSLC la so pini Unity Victory and Prosperity laso arat amai pialo laso arat amai pialo ting PSLC tapen Kongres atum pinana abang thua abang kiatum pinya bedak tim Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party a party along Narendra Modi aphana ninga che thi pena jo da pena tum pini nang join do niklo apen tumba tek arak ingti patir pi ponsi don pharoge thom apuriala list ban lo alang li bangke PSLC per lapen Kongres nang Mondol Kongres dunmai phi penceng lok penan Mondol Kongres atum Aning ke hang ana tumapan EC Birta Kimi Karbi Anglong News Channel correspondent nang jilang Lasi komat ni abang phu jong si
Correspondent claim ji ning hang do lipute labang so mobile number 9365289968 along humridam ignore. Borsing rong hang mini stadium along Khel Maharan Hawar ke hat LAC level competition angdung kiti kapaman pon. Kapathuki katlata ili munit akai long setame kimisen ang theglo. E ok epran kimisen che phan kapathuke kata kenang sot. Pini matijong ni phai kre phli arni phuluni constituency ke parlo loring thepi Borsing rong hang stadium along Khel Maharan Hawar ke hat LAC level competition kapaman pon. Labang so asai kiram tang matijong ni phai kre hini pen pang cheng ponsi piniar ni angdung kiti mati pajut ponlo. Lapen bang so along Hawar ki hat LAC angkang kaparlo lapen kaprek constituency pen wangsi football volleyball kabadi pen chenglo kaprek ason sitami pathupon mati chedan ponlo. Lapen bangso football kapathu angdung kitialong phuluni constituency FC lapen so cheng thenta constituency FC atum angbongsi chedan ponlo. Bonta phuluni constituency FC atum ke thektu parpika jo 3-1 pen phuluni constituency FC atum chipahai pondedlo. Lapen labangso Khel Maharan lake LAC level along ke hai atum putho district level sitami pathu ponchi lason thak thaksi akang tui angdeng pathu pon bom helang pusi nang pachini dun. Lapen bangso along kaprek kapathu along kache pate along ke haidun abang phi atuma phan sitami nong e lapen ke hokalo pi pajurpon. Lapen bangso aluhi sarpi aman pen kachetongdun lake social worker sangpi Sabina Teronpi lapen aluhi aman pen kachetongdun lake Phuluni and Center Municipal Board Chairman Moja Singh Ronghang Phuluni VDC Chairman Dhuniram Ronghang BJP Phuluni Mondal President Noren Be Phuluni KCS Joint President Pronason Rongphar Tarabasa Lems Chairman Mongol Be Phuluni Lems Chairman Bida Singh Rongpi Penchenglok ke ongdung man pengke doatum chetong dunsi labangso asailong RDP dun. Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbianglong News Channel. News atum apen Karbianglong phan kardom pajero kardom ini ladak Khel Maharan Borsing rong hang rong ke pathu hatta LAC ke pathu ang deng itu lo ke pajutar ni lo la si penang anatum ke khela la pen ki hai ta dolo ke rem atum phan sitami lingoi nang ne ke hai tum abang sita hai vek nang po la si pini ke pathu abang ke so cheng dhan ta pen Phuluni so cheng dhan ta ekta go la pen Phuluni atum ke thom la si pini katu kawe phan sitami nili ladak organizer atum la pen department atum aphan an sitami nilihin pen choro pajir lo la pen ladak khela kadu kawe LAC troxy LAC sitami la pen department atum an sitami ke khela pen mane mesen pen ke pachun mesen pen ini nili na kilang dun pen sita dingarong lo la pen katu kawe doan atum sita meningarong pen pachunopot nilihin pen an so se la ang songge dam atum sita padang ma ako la an so se ako aning papakarong tunai nilihin pen bang akhir jumi pidun lo ko an si nilin lap ke Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me